Romualda Flores de Santisteban, 1912-1992. Romualda Flores de Santisteban pasea por su enorme mansión, acicalada de recuerdos húmedos y rictus sempiterno de sonrisa a medio llanto. Alta, robusta, espigada aún. La frente ancha y despejada. El pelo recogido en un ralo moño mortecino, raquítico. Canas serpenteando pelado cráneo. Languidez entre arbustos mustios. Cipreses agazapados. Helechos y flores silvestres. Cada atardecer recorre el polvoriento sendero que lleva al mausoleo familiar. Allí yacen sus padres, hermanos, cuñados, algún que otro sobrino y ningún marido. Sentada en un frío banco de piedra gris llorosa. Habla a sus muertos cada atardecer. Fiel y puntual al ocaso. El sol de noviembre resplandece entre hayas otoñales. Jugueteando entre ramas resecas y nidos de gorriones. Cada susurro de hojas secas estremece los oídos de la vieja Romualda. A lo lejos, tras los agazapados cipreses, se divisa un despistado gorrión, saltando de alegría entre piedrecitas amarillas. Las sombras del atardecer cubren el frío mausoleo, lúgubre y gris. Brumas vaporosas se fuman entre gárgolas empedradas, que vigilan cautelosas el lugar. Esta tarde los muertos están calladitos y no dicen nada a la vieja Romualda. Siempre expectante, ansiosa por hallar respuestas. Una lágrima se resbala entre los descarnados carrillos de la vieja que nunca dejó de ser una niña curiosa. Y un recuerdo escapa de su mente. Huidizo, escondiéndose entre los setos de la vereda. Un recuerdo desvergonzado, travieso y juguetón. La vieja Romualda corretea tras el recuerdo, sumergiéndose en la frondosidad de un bosque de robles y encinas. Refugio de conejos y ardillas. El recuerdo burlón es un niño disfrazado de Cupido, desnudo y alado. Brincando locadamente. Haciendo dar traspiés a la vieja Romualda. Cansada de corretear tras el recuerdo helado. Suspirando hondamente. Una lágrima escapa de entre sus legañosos ojos. El maldito Cupido, siempre tan escurridizo. ¿Cuántas veces hubo de frenar sus flechas equivocadas? Cupido desaparece entre las sombras del bosque. La vieja Romualda regresa a la enorme mansión. Siempre regresa a la misma hora, día tras día desde hace una eternidad, las 10:20 de la noche. Y, como siempre, recorriendo el mismo camino, repitiendo la misma rutina. El tiempo parece haberse detenido y congelado en ese instante de un lunes 28 de noviembre a las 10:20 de la noche. Cada vez que regresa a casa, le asalta el mismo pensamiento. Justo al pasar delante de la fuente de piedra. Piensa que el tiempo ha detenido su curso en esa vereda de su finca. En ese trozo de tierra húmeda y quejumbrosa. Cada paso es idéntico al de hace unas horas, al de hace unos días, al de hace unas semanas. Una nube burlona esconde la luna borrando su silueta. La misma nube que la persigue en los últimos tiempos. La oscuridad lentamente la va envolviendo. El camino a casa se hace interminable. La niña, asustada, se despierta sobresaltada en su cama. Ha vuelto a suceder. La horrible pesadilla que, noche tras noche, la atormenta.